Oui. Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Toujours, ilaq ara nefcel, ilaq toujours ad nkemmel ar zdat. Win yeɣlin ilaq ad t-id-nerfed, ad t-id-nɛawen ad d-yekker, ma ur yezmir ara weḥd-s. Win izemren ad d-isekker lɛibad yeɣlin, ilaq ad ten-id-isekker. Win izemren ad d-isekker ttejra, ad tt-id-isekker. Win izemren ad d-isekker tazemmurt, ad tt-id-isekker. Kra n win izemren i lḥaǧa, ilaq ad tt-ixdem. Teẓram, ɣas lehdur d awal kan, lameɛna llant teswiɛin nniḍen, axir ad sleɣ i lehdur wala ad sleɣ i tsusmi. Xaṭer yella wanda tasusmi, qqaren-ak ma tessusmeḍ, sik tqebleḍ. Yiwet lḥaǧa kan i ɣ-d-yewwḍen, belli axxam n Buḥafs Sliman, ssirkilin-t iǧadarmiyen. Tura akkagi ruḥen, meɛna d acu yesɛa Buḥafs deg uxxam-is, tameṭṭut-is d warraw-is. Donc les intimidations-agi, ay atmaten, cukkteɣ ur t-tqebblem ara. D ayen ur iqebbel ara akk leɛqel, d ayen ur yezmir ara. Ur ẓriɣ ara ma tiliḍ d avoyou, d aḥraymi, d iẓẓan, ur ẓriɣ ara d acu-k. Cukkteɣ ur tqebbleḍ ara lecɣal am wigi. Donc ay Iqbayliyen, ad ken-yehdu Rebbi. Mazal-aɣ yiwen ucufur. Icufuren akk inehṛen la Kabylie nɣan-ten, ma d lɛali-t ad t-nɣen, ma diri-t ad t-aɣen. Icufuren-nni akk inzan, am Ṭabbu, am Saɛdi, am Ayt Ḥmed, wigi d icufuren izenzen la Kabylie. D icufuren, ma teddiḍ, mi ara inehheṛ, ad d-terreḍ. Llan icufuren nniḍen, ma teddiḍ, ad teṭṭfeḍ taɛebbuḍt-ik. Ur yeẓri anda iteddu, ad tergigiḍ. Llan icufuren nniḍen inehhṛen la Kabylie, leɛqel-ik ad ixreb. Leɛqel-ik ad yuɣal, ur tesɛuḍ ara leɛqel. Leɛqel-ik ad k-t-kksen, ad t-awin. Les islamistes, lecyax n lǧameɛ. Mazal-aɣ yiwen ucufur, mi ara tedduḍ yid-s, wellah ar ay atmaten ara medduḥ. Yerna jerrbet akk acu i wen-d-nniɣ. Llan icufuren ad tedduḍ yid-s, ad teṭṭfeḍ taɛebbuḍt-ik. Ur yeẓri amek inehheṛ. D icufaren, ah. Llan icufuren, ad tedduḍ yid-s, leɛqel-ik ad yexreb. Llan icufuren, akken ara yeddimari, ul-ik ad yekkat 200 à l'heure. Mais llan icufuren, ad tedduḍ yid-s, wellah ar am akken di dduḥ i telliḍ. Ad zzbib a mimi. Donc, yeggra-yaɣ-d yiwen, un bon chauffeur, ara inehṛen tamurt taqbaylit. Wagi d Ferḥat Mhenni, d Mass aselway Ferḥat At Sɛid, le grand chanteur engagé. Xaṭer les chanteurs engagés, à part netta, Slimane Azem, Lwennas Meɛtub, walaɣ ara chanteur engagé yellan nnig wigi. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Donc, ay iḥbiben, tamurt taqbaylit tuɣal d taberkant. Tamurt taqbaylit tuɣal d taberkant. Tura teqqim-d yiwet lḥaǧa, drapeau-nni-nneɣ Imaziɣen, anda akken tella tzegzewt, ilaq ad tt-nexdem d taberkant. En signe de deuil. Wagi nniɣ-t-id kan nekkini, ulac wi t-id-yennan. Tura ad neddem drapeau, ad s-nekkes tizegzewt-nni, ad tt-nerr d taberkant. Ha-t-ah d acu ɣ-txedmem. Ẓran akk belli drapeau Imaziɣen d igenni, d ṛṛmel, d akk tizegzewt, d lebḥer. Meɛna aṭas, aṭas n Iqbayliyen i yefkan afus, aṭas n Iqbayliyen ur bɣin ara ad ilin libre et indépendant, wulfen nnǧeɛ am uɣyul-nni yugin ad yelḥet kan s ccuka. Donc, aṭas n leḥwayeǧ ara yettheggi udabu. Nekk ad d-ɛiwdeɣ wa d-iniɣ. Taqsiṭ-agi, l'extradition n Ferḥat, tugi ddewla n Fransa. Je suis sûr et certain, s-préparin lḥaǧa nniḍen. Wigi zemren i lɛar. Donc, ad s-iniɣ i Ferḥat, ma tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer Tel Aviv, ar Lmerruk, ruḥ ad truḥeḍ. Xaṭer dagi Fransa qwan iṭeḥḥanen. Nesɛa aṭas ibaṭaren, ad k-in-yawin s axxam. Donc, ad demandiɣ kan akk les cadres du MAK, la sécurité du MAK, akken llan, ad s-iniɣ ad ken-yehdu Rebbi, faut veiller, soyez prudents, xaṭer wigi ur ttneḥcamen ara. Ma ur zmiren ara i lɛebd, d acu i d la solution i seɛɛun? Ad t-nɣen. Ad ceggɛen iqjan-nsen, yerna d Iqbayliyen. Donc, wagi meḥsub d ayen i d-njerreb i temɛict i d-nɛac armi d ass-a yid-sen. Adabu amesbaṭli, deg wasmi d-yekker, deg wasmi s-d-necfa, ala tixudas, ala ayen n diri, surtout, surtout ɣef tmurt taqbaylit. Jamais yexdem ayen yelhan ar tmurt taqbaylit. Ḥaca takerḍa, ḥaca ablufi, lexdiɛa, ḥaca ayen n diri, ula d l'éducation nationale-nsen texmej. Ulac ttrebga deg-s. Jamais tella ttrebga i l'éducation nationale-nsen, xaṭer mi ara iliɣ d aqbayli, ad yi-d-tṛebbiḍ d aɛrab, d axemǧi i txemǧeḍ, d asimsi i tessamseḍ. Bumedyen yeǧǧa-tt-id i Cadli. Yenna-yas ilaq ad nexdem nettoyage. Nettoyage ẓran d acu-t? Ad kksen Imaziɣen. Iḥka-tt-id yiwen ucawi, iruḥ ɣer Lezzayer i lweqt-nni n Cadli. Ihedder s tcawit, netta d yimdukal-is. Tɛedda-d la police, wwin-ten yumayen di lkumisarya. Ini-as, nnan-as-id ḥna nneḍfu lblad, ntuma, ini-as ucawi-agi, ini-as safi nekkni d lexmaǧ, tameslayt-nneɣ d lexmaǧ. Donc ad s-iniɣ i Icawiyen, tameslayt-nwen mačči d lexmaǧ, akken i tt-ḥesben ibaṭaren-agi iɛerbuben neɣ ddewla tamesbaṭlit. Donc ay atmaten, ay Iqbayliyen, neɛya akk i tigi. Neɛya mliḥ mliḥ. Ur nezmir ara i lecɣal-agi. Tameslayt taqbaylit neɣ tacawit neɣ tatergit mačči d lexmaǧ. Asmi d-décidin ad xedmen nnaḍafa, ziɣen takit d timeslayin-nneɣ i d lexmaǧ. Wa tt-neḍfen s tɛerbubt. Ur nesɛi ara azal, ur nesɛi ara lmeɛna, ur nesɛi ara abrid, ur nesɛi ara l'avenir. Ur tban ara même pas d acu-tt. Ar ass-a n wussan ur walaɣ ara Azzayri iheddren s taɛrabt. Ḥaca les journalistes-nni-nsen i ttceggiɛen ar Dubai, ḥefḍen-d lfuṣḥa. Wamma ccɛeb akk simple, heddren ddarǧa. C'est des mots, c'est des lettres, neɣ des mots dérivés, neɣ des phrases dérivées un peu partout. Ta truḥ di tmaziɣt, ta truḥ di tṭerkit, ta truḥ d ddarǧa-agi. Alors bɣan ad nettoyin Lezzayer. Amek i bɣan ad tt-nettoyin? Ad baliyen tacawit, ad baliyen taqbaylit i d-teǧǧa yemma-tneɣ tamaziɣt. Ha-t-an lmeqsud-nsen, ha-ten-ad les projets, les présidents akk iɛeddan. Tettwalim sbiṭar Tizi Wezzu, anwa t-ixedmen d Iṛumyen. Ar ass-a n wussan, d winna i tesɛa la wilaya Tizi Wezzu. Xas akken tettnerni s ibatimuten, xedmen l'extension, rnan-d lɣaci ar ɣur-s, d winna kan i l'hôpital i tesɛa Tizi Wezzu. Ad ken-id-tas teqriḥt. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ad truḥeḍ ar Bgayet kif kif. Ad truḥeḍ ar Iɛeẓẓugen, yiwen sbiṭar. Ad truḥeḍ ar Buɣni kif kif. Alors que la démographie tettzidi, ma i tebnuḍ yiwen l'hôpital en 75, ar 2021, 75, ma llan 20 millions d'Algériens, aql-aɣ 48 millions, acḥal newweḍ tura. Bla ma nessedda-d lmal. Donc, ay Iqbayliyen, ttḥadaret akk iman-nwen. Nebɣa yiwet lḥaǧa ad tili, une enquête, anwa yesserɣen la Kabylie. Nekkini meyyzeɣ, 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 sḥesbeɣ, uliɣ ar igenni, ṣubbeɣ-d ar lqaɛa, ufiɣ-d yiwet lḥaǧa. Tecfam i lweqt-nni n confinement, imi wen-xeddmen, imi wen-qqaren ur tteffɣem ara ɣef 3 tmeddit waqila, alamma d 5 n ṣṣbeḥ, neɣ ɣef 2 tmeddit, neɣ ɣef 6 tmeddit, alamma d 5 n ṣṣbeḥ. Interdit ad teffɣeḍ. I k-icebbeɛ Rebbi ay atmaten, imir-nni profitin, ruḥen zzuzuren, neɣ ttadin les capsules-nsen. Nekkini wagi d leḥsab-iw. Axaṭer walaɣ ara melmi i ṭṭsen Yeqbayliyen, melmi ulac Iqbayliyen berra, ḥaca i lweqt-nni n confinement, asmi ten-ttqaqaren s ixxamen, nejmaɛet s axxam, ur tteffɣet ara, couvre-feu zeɛma, mi fell-asen mačči d couvre-feu. Nutni imir i xeddmen tixazabiyin-nsen, ḥerǧen-aɣ s axxam s uvirus-agi, lcovid, ḥerǧen-aɣ ɣer daxel n wexxam bac akken ad xedmen tixazabiyin-nsen. K-icebbeɛ Rebbi ay atmaten akkagi. Axaṭer même deg yiḍ ma tettwaliḍ iǧadarmiyen leḥḥun i tudrin, kečč ad s-tiniḍ ara ttɛassan ɣef le confinement, mačči ur d-tteffɣen ara lɣaci mi nutni. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad ken-yehdu Rebbi. Dduqset ciṭuḥ. Nesɛa yiwen ucufur ad t-nḥader. Acufur-agi nesɛa d Ferḥat. Ilaq ad neddut yid-s. Ḥaca wagi i ɣ-d-mazal. Ulac, mi iruḥ wa, kfan icufuren. Ad nekwansi, la Kabylie ad teqqim en panne, ad d-ma Mḥend ad tmeḍleḍ. Ha-t-an d acu bɣan wigi. S wagi kan ad ken-ǧǧeɣ. S lbiru tabac-agi kan ad ken-ǧǧeɣ. Ixeddem la presse, l'auto, tabac, lbar. S wagi kan ara ken-ǧǧeɣ ay atmaten. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. A wigad i ɣ-iḥemmlen, a wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Aḥuddu aḥunnu fell-as Fransa, i ɣ-d-ifkan anda ara nesteɛfu. Ad telḥuḍ, mi teɛyiḍ, ad k-inin qqim. Ha-t-an ukersi baṭel. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Kul tiɣmert s lluzin. Ma d nekkni, kul tiɣmert s lǧameɛ, kul tiɣmert s la brigade, kul tiɣmert s lkazirna, kul tiɣmert s lkumisarya. D acu s-nexdem i Rebbi? Isawel-d iḍelli yiwen ar Ugawa, as-iqqar deg mi d-dimariɣ i Bubhir, iɛedda-ɣ-d ɣef 15 ibarajen. Ay atmaten, mačči lgirra i nella nekkni. Ay atmaten, aɛdaw-nneɣ d nutni. Ur nesɛi ara aɛdaw ɣef wayeg ara ɣ-ḥudden nutni. Aɛdaw-nneɣ d nutni. D nutni kan i d aɛdaw-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.